See siin on maailma suurim rakk. Jaanalinnu munarakk. Ja kui te ei usu, et see siin on rakk, siis räägime. Räägime rakuteooria neljast põhipostulaadist ja sellest, kuidas teadlased nende seisukohtadeni jõudsid. Kunagi oli aeg, kui inimesed ei teadnud, et on olemas rakud ja et kõik organismid koosnevad rakkudest. Seetõttu levis igasuguseid põnevaid uskumusi. Näiteks, et elusorganismid võivad tekkida elutustainest ise tärkamise teel. Usuti, et mädanevast lihast näiteks tekivad kärbsed, sest mädaneva liha ümber on alati palju kärbseid. Loogiline ju! Ja veel üks lihtne ja loogiline mõte. Kui liigub, on loom ja kui on paigal, siis on taim. Sellest hetkest, kui saadi aru, et kõik elusolendid koosnevad rakkudest, hakkasid muutuma ka arusaamad sellest, kuidas organismid paljunevad, kasvavad ja surevad. See teadmine on aidanud mõista erinevate haiguste tekkepõhjuseid ja toonud uue ravi. 1665. aastal vaadles inglane Robert Hooke väga algelise mikroskoobiga korgipuu viilu ja ütles, et see, mida ta nägi, meenutas väikesi kambrikesi ja võttis kasutusele sõna rakk. Ja teised teadlased hakkasid ka neid vaatlusi tegema ja olid, et oo, vau, ongi nii! Sealt edasi tehti veel rida avastusi, mis järjest viisid teadmisi rakkudest edasi. Aga alles 1839. aastal väitsid saksa teadlased Schleiden ja Schwann, et organismid koosnevad rakkudest. Esimene väitis, et kõik taimed koosnevad rakkudest ja teine väitis, et kõik loomad koosnevad rakkudest. Ja 1855. aastal lõpuks väitis saksa teadlane Virchow, et kõik rakud pärinevad olemasolevatest rakkudest. Omnis cellula est cellula. Nii et rakuteooria kujunes välja kokku 200 aasta jooksul. Te kindlasti teate, mis on munarakk. Munarakku avastas 19. sajandil Tartu Ülikooli teadlane Järvamaa oma mees Karl Ernst von Baer. Ja sellest avastusest tegi ta üliolulise järelduse, et loomorganism saab alguse munarakust. See oli nii kõva avastus, et ta pani aluse embrioloogia teadusharule, mis uuribki loomorganismide arengut viljastumisest alates. Sellest ajast peale on muidugi tehnoloogia tohutult arenenud ja see on võimaldanud rakke veelgi täpsemalt uurida. Aga rakuteooria põhilised seisukohad on jäänud sellest ajast peale ikkagi samaks. Rakuteooria põhiseisukohad on esiteks. Kõik organismid koosnevad rakkudest. Teiseks, rakul on kõik elutunnused. Kolmandaks, uued rakud tekivad ainult olemasolevatest rakkudest nende jagunemise tulemusena. Neljandaks, rakkude ehitus ja talitus on omavahelises kooskõlas. Aga mida need väited siis täpsemalt ikkagi tähendavad? Vaatame nüüd maailma kõige suurema raku põhjal iga väidet lähemalt. Rakuteooria esimene osa väidab, et kõik elusolendid koosnevad rakkudest. Ja nii ongi, ka jaanalind, kes selle muna on siis munenud, ka tema koosnes ju rakkudest. See on lihtsalt üks rakk, mille ta on juba oma organismist väljutanud. Teine väide, rakul on kõik elutunnused. Sellel munal on elutunnused? Okei, vaatame neid elutunnuseid. Kasvavad ja arenevad. Kui see rakk oli jaanalinnu sees, ta kindlasti kasvas ja arenes. Absoluutselt. Siis järgmine tunnus. Paljunevad. No ilmselgelt, kui jaanalind oleks selle välja haudunud, oleks seal sees ka rakud paljunenud ja lõpuks oleks sellest ju tibu välja arenenud. Aga mis veel oli üks tunnus? Aha, jah, reageerivad ärritusele. No praegu küll mitte, aga no ilmselt siis jällegi, kui see muna oli jaanalinnu sees, siis ta reageeris mingitele signaalidele, mis tema arengut mõjutasid. Evolutsioneerumine. Jaanalinnu kaugetel esivanematel olid kindlasti teissugused munarakud. Mis veel? Neil on kõrge organiseerituse tase. No, kui me lõpuks selle muna katki teeme, siis me näeme, et seal on tegelikult erinevad osad, nii et tal on kõrge spetsialiseerituse tase. Aine- ja energiavahetus. No selleks, et see muna nii suureks kasvas, pidi tal kindlasti olema toitainete rakku viimine ja selle käigus toimus kindlasti palju protsesse, mis omakorda ka nõudsid energiat. Püsiv sisekeskkond.
Ja selle koore sees on kindlasti stabiilne keskkond ja selleks see koor ju ka on, et seda stabiilset keskkonda hoida. Ja neil on rakuline esitus. No, see on ise rakk. Igal juhul kõik elutunnused on olemas. Lähemalt vaata elutunnustest meie elutunnuste videost. Rakuteooria määratluse kolmas osa väidab, et kõik rakud pärinevad juba olemasolevatest rakkudest. See tähendab, et rakud ei ilmu lihtsalt tühjast kohast ja see rakk poleks siin, kui poleks jaanalindu, kes koosneb rakkudest. Ehk siis munarakk tekkis olemasolevatest jaanalinnu rakkudest. Rakuteooria neljas osa viitab asjaolule, et pole olemas ühte kindlat tüüpi rakku. Iga rakk talitab oma moodi ja tema ehitus peab tema talitust toetama. Tema siin on munarakk. Tema ülesanne on panna alus uuele organismile. Seetõttu on temas tohutult toitaineid, mis on vajalikud uue organismi arenguks. Ehk siis, selle muna näitel saame veel kord rõhutada, et rakkude ehitus toetab nende talitust. Rakke on erinevaid. Rakutuuma ehituse järgi jaotatakse rakud eeltuumseteks ehk prokaryootideks ja päristuumseteks ehk eukaryootideks. Eeltuumsetel puudub piiritletud tuum ja neil on vähem organelle. Eeltuumsed on näiteks bakterid. Päristuumsetel on tuum olemas ja eraldatud membraaniga. Nendeks on siis ainu- ja hulkraksed taimed, loomad, seened ja protistid. Rakud võivad olla väga erineva suurusega. Kõige väiksem teada olev rakk on mykoplasma bakter, mis on 0,1–0,3 mikrometrit pikk. Ja kõige suurem rakk on siin jaanalinnu munarakk. Lõpetuseks, need neli lihtsat rakuteooria põhipostulaati on üliolulised. Nendega on seotud peaaegu kogu ülejäänud bioloogia ja sellel põhinevad meie arusaamad elust ja surmast kuni haiguste ravimiseni ja palju muudki. Nii et tuletame meelde, mis need põhiväited olid. Pane korra pausile ja mõtle kaasa. Ja nüüd ma kordan need üle. Esiteks, kõik organismid koosnevad rakkudest. Teiseks, rakul on kõik elutunnused. Kolmandaks, uued rakud tekivad ainult olemasolevatest rakkudest nende jagunemise läbi. Neljandaks, rakkude ehitus ja talitlus on omavahelises kooskõlas. Ja tasub meelde jätta, et nende teadmiste avastamiseni kulus sadu aastaid ning paljude teadlaste koostööd ja üksteise ideede peale ehitamist. Muuseas, nii käib teaduse tegemine ka tänapäeval. Aitäh vaatamast, ära unusta tellimast ja jaga oma mõtteid kommentaarides ning ole mõnus ja elame veel!